Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azul falam tout le monde, bonsoir tout le monde. J'espère que tout le monde va bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تخفاش عليكم باللي اليوم ليلة العيد دونك اليوم جيسبر باللي اللي صام واللي دا الاجر انا بيرسونيلمون صمت. Ça a été un peu difficile parce que après le mois d'août, le juillet août, شويه بعد علينا كي توالف الصيام ومن بعد تقطعوا surtout lorsque tu travailles. دونك انا اليوم شويه سفريت مع جو في عندنا واحد licenciement, donc je suis en train de faire des heures sup que اللي عمري ما درتهم في حياتي. J'ai fait la semaine complète. درت 12 fois 6. دونك راني مكلخ والجرا وكل شيء. دونك انا النسمه تاع العيد ابار que j'ai de la chance, c'est que d'avoir la chance de voir mes parents ici en France. راهم جاو يعيدوا معنا. بون غادي يعيدوا مع خويا. J'irai chez moi, mais je نتغافروا le deuxième jour. J'étais avec eux aujourd'hui. انا ما كذبتش عليكم, انا ما شريتش حولي كيما يقولوا نو فريغ ماروكان. ما شريتش كبش. J'ai acheté un peu de viande. شويه بروشات شويه. C'est un gigot. نديرو شويه بروشات شويه. Parce que dans ma région c'est un peu difficile. C'est هذه هي اللي زعما الأضحية. بغيت نرسل للبلاد باش يعيدوا الوالدين, مي الوالدين يعيدوا هنا. دونك جو بريفير كو هما يعيدوا الأضحية. ورانا متأسفين على هذا الوضع, ولكن الحمد لله دعوة الخير تاع الوالدين راهي كاينة. ان توكا l'objet تاع ما فيديو سي بريمو باش نبارك لكاع لي زالجيريان بهذا العيد. دونك عيدكم مبارك وكل عام وان شاء الله تكونوا بخير. كل عام وان شاء الله تكون الجزائر بخير وتسقاد حوالها. ونتمناو العام الماجي ان شاء الله نعيدوا متفاهمين ونعيدوا سبيسيالمون في ليسباس دي يوتيوبر. هذا تتغير الاحوال باسكو انا مانيش جو depuis quelques années je m'implique peu. des fois je تبان لك دير quelques vidéos pendant un certain temps ما tu te déconnectes. كاين لي زاليا د لا في, كاين مشاكل تاع الدنيا, كاين حوايج تاع الدنيا تقضيهم. mais tu suis toujours ce qui se passe. ونزيد تاني نتمنى الأمة أمة المسلمين يعيدوا إن شاء الله العام ماجي حسن من هذا العام. لي بيي اللي صراو فيهم ليفولوسيون, لي بيي اللي راهم فيهم لي تروبل, لي غير, que ça soit la Libye, que ça soit la Syrie. الشعب السوري إن شاء الله يخرج من هذه الأزمة. الشعب الليبي كيف الشعب المصري والتونسي واليمني تحسن الأوضاع تاعهم تاني. je voulais parler d'un truc. Ça fait pas mal d'années. العام اللي فات عييت في البلاد. bon عييت sans mes parents étaient ici انا كنت تما. donc عييت مع عندي j'ai des frères et sœurs là-bas aussi à Oran. ولكن عامين راني عاقل en Tunisie ما عييتش en 2003 2004 واقيلا ولا 2004 2005 je me rappelle pas très bien. هنا في فرنسا توجور طيح لي في وقت الخدمه. bon الغدوه il y a eu une grève هنا sur spécialement sur Paris. Il y a beaucoup de perturbations aujourd'hui dans la SNCF. donc demain moi je prends un train pour aller chez moi. donc je sais pas s'il y aura un trafic normal. مانيش عارف. ما j'ai eu le truc البارح تاع la SNCF avec les SMS, mais aujourd'hui je sais pas. donc انا راني في الخدمه. demain je serai à midi chez moi. donc le temps d'arriver chez moi ونعيط للبلاد الحباب العائله. نتمنى تاني ناس وهران توحشهم بزاف. je les ai vus pendant une semaine le mois de septembre.
du 19 au 26 avec un billet de 200 euros. Un gauche quelle compagnie. Ça risque de réouvrir le débat à Algérie. وتأسفت هذه المرة توحشت وهران ولكن chaque fois que je descends نماركي باللي الدعوة راهي غير تزيد تتخصب وتتوسخ وتتغبر والهمجية وإكسيتيرا لو سيفيزم لو مانك دو سيفيزم دوماج جي فريمون هاد المرة جي فريمون كيما نقولك توحشت نعاود نولي ماشي نولي لفرنسا باسكو نو سي با سا سي كو لانسيكوريتي سي كانت بكري ابري لي زاني 90 بقات ديك لانسيكوريتي ماتنون سي لا جونيس تاعنا سبيسيالمون دي فريمون سي دوماج سي دو غاشي سلطات ما تهلاش فيهم على بالك لي تجاهل الشعب وتغبناه وتحقراه وتقلع على عيطه صوالح سي سكو تو ريكولت دونك لو مونك دو سيفيزم فلاغرون des chantiers partout الغبره partout شنو نقول لكم ان توكا نحيي ناس وهران حبابي في الصديقيه بوين دو جور عيدكم مبروك كل عام وانتم بخير اون بونسي تاني واحد شاك فوا يدوا سيزير سيت اوكازيون باش يترحم تاني على الموتى تاعنا موتى القراب والبعاد جميع موتى الناس اللي خسر ان بارون تاعه ولا فقده ولا ربي يعطيهم كما يقول لك الصبر والسلوان ويغفر موتانا ان شاء الله. انا جي cette année tout fait لي en une année j'ai perdu 2 oncles donc ما بقاوليش زوج عمومي ماتوا واحد مات fin 2011 وواحد مات 2012. Il y a quelques mois, j'avais parlé dans une de mes vidéos. Tout femme s'inquiète. Donc, j'ai plus d'oncle du côté paternel. Voilà. الله يخلينا الوالدين ديجا تاني واحد يطلب تاني دعوة الخير من عند الوالدين. Voilà, c'est des trucs اللي vraiment je voulais vraiment insister sur cela. وصلة الرحم واحد لا راه مدابز مع واحد ولا راه عنده ان كونفلي مع واحد ولا كان سوء تفاهم كسا سوا دون لا في ريال ولا دون لا في فيرتوال هذه اللي رانا فيها سي par exemple l'espace internet. Des fois tu discutes avec des gens, tu parles avec des gens, tu as des débats etc. لا كان شي سوء تفاهم بين خوتنا لي ديزي يوتيوبر اسمه عند الله ou si on est contre vos points de vue ماشي معناتها on est contre vous et je vous prie que ça soit زعما je vous prie زعما واحد يطلب منكم باش ما تكونش باش تكون دعوه ريسيبروك يعني لا انتقدنا افكاركم ولا انتقدنا اتجاهاتكم ولا ça ne veut pas dire باللي on a une rancune ولا on a une dent contre vous là on est tous des compatriotes قلت لكم نتمناو نكونوا كل الجزائريين كل اطيافهم ان شاء الله نكونوا في العوام الجايين متفاهمين باسكو لو دونجي ابروش لو دونجي اللي راهي يلم ببلادنا راه كبير والتحديات مازال كبيره. احنا رانا هنا في الغربه رانا بعاد بالك مي اوني فريمون تري تري بروش اي اون كومباتي On compatit, alors je de la compassion parce que en déposant quelques commentaires, j'ai reçu par exemple un commentaire comme quoi qu'est-ce que j'ai fait pour Yassine Zaïd. Que ça soit Yassine Zaïd, que ça soit tous les gens qui sont qui m'écoulent occultés, ou la محروقين ولا مغبونين في البلاد ولا ما c'est vrai هذا أضعف الإيمان mais on a une certaine compassion. Je peux rien faire ni pour à part dénoncer tout ce qui est qui m'écoule pas juste donc dénoncer les injustices, essayer d'avoir une certaine compassion avec les gens, on peut le faire. وشي ماشي معناتها باللي
les gens qui font énormément de vidéos pour dire par exemple libérer flan, sauver flan, ça veut dire que ils sont plus compatriotes, ils sont plus, qu'ils aiment plus le pays que nous. Les caractères, les personnalités sont différentes. Mais كنش انا نكون كيفك ولا انت تكون كيفي اوتوماتيكمون. نكونوا par exemple زوج نبغوا البلاد وكل واحد يبغيها بطريقته. وكل واحد يبغي يوصل للحق بطريقته. بطبيعة الحال كاين اللي sont plus impliqués que ça وكاين اللي sont sur le كيما يقول لك كيما انا انسان كذبش عليكم اتوخى الحذر بزاف ما نبغيش تنحشى لي une deuxième fois sur un sujet, un domaine ou là je sais pas que ça soit, je peux vous donner des exemples, c'est comme les révolutions. Je serai toujours sur la défensive, je serai toujours كيما يقول لك حذر بزاف. Tout ce qu'on me propose sur les projets de tel ou tel mouvement d'opposants ou d'opposition, parce que رانا في وقت وين ما بقاتش الموجة اللي تجي تديك ou la guerre médiatique et la manipulation راهي دايره beaucoup de manipulation. Tu peux te faire manipuler par un cousin, par un ami, par un proche, par un mouvement, par un parti politique. Et après c'est un cercle vicieux, ça veut dire que tu peux pas revenir à marche arrière. Donc je préfère, on est tous des spectateurs, personne ne détient la vérité. On a des points de vue, on peut par exemple faire des mises au point et prendre de nouvelles résolutions. Voilà. Mais faut jamais camper sur ses positions, sauf si on est à 100% sûr de ce qu'on ressent, de ce qu'on voit, de ce qu'on entend et de ce qu'on entreprend de faire. يعني الحاجة تبغي ديرها لا كنت انت متأكد 100% منها وراك شارب عقلك قوم بها والأقوال تاعك قولهم voilà. Donc c'est un conseil تاني نقوله لخويا خوتي les des youtubeurs, c'est que si vous pensez que vous avez le droit d'avoir vos opinions, de poser des commentaires et faire des commentaires et faire des vidéos, الاختاني تقبلوا نعاود نقولها لكم الرأي كما يقول لك الرأي الآخر, الرأي qui vous oppose et c'est pas la personne qui vous oppose. Sur cela, avant de finir, تحية خاصة لحبابنا هنا في l'espace des youtubeurs. قلت لكم توجور اللي موافقنا واللي راه باين له بلي رانا عديانو ولا اللي راه باين له بلي حنا حبابو. Je vais pas faire de sélection, mais je vais كما يقول لك نبارك لكم بالعيد للجميع ونتمنى لكم الخير للجميع ونحيي خاصة quelques personnes que je suis et qui font du bon boulot. Bundes, خويا بوندس عيدك مبروك. هارو خويا عبد الله بلونش مسلمان مانيش نشوفك بزاف, ما توعدنا وما هضرناش. وبزاف الناس اللي راه يهضر على الفوتبول وراه يقوم بعمل كبير كيما الشيغانو اللي راه يدير على الفوتبول. Ou les opposants les opposants qui n'arrêtent pas de critiquer le pouvoir et de critiquer même les gens qui critiquent leur critique. Ils se reconnaîtront. ما نقدرش نذكر كاع لي بسودو مي كاع لي احبابنا هنا في ليسباس دي يوتيوبر. نتمنى لكم عيد سعيد وإن شاء الله une prochaine occasion. Sur cela, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azulfuna tout le monde et à la prochaine. Salam.